Итак, я кендугарчилербит, биги, кихенге, биривитен сагалыбит, кихесе течас 15 минуте жокуске коракка, олататтан биги, кихенге, левит сагаланна. Бириген, улени вераге мүрүтен, күндәгө түбүгү битерен, жагатер окутугар чугас жоңутен кытолары боллакатна хияха. Итак, я нагарды болуктун, онотын бириген, ахы олорор кендугарчилербитигер инген, телах миндиге сагалыгы бар. Биги, бу, биринге кемге, бигини тох күйтерибден ыйыты, Уехай тутара Юксенер. Билигин бар сорок идэлер бит ану ванча салдан сютер кутталлахтар аны атын идэлер бехеголох путугар кирехтере кунду. Өскөтүн оголор бут канны кайыз каны таллахтарына идэлере тергедлы олох камытынан сайдылах болохтары итенне үрэх бит эйгете бехеха билигин бу Жонга Сергега олус тухалах кенике уанча сылга келер иделерге белемнерге белем дуден ыйтыйга. Бүгүн биге хоридохпу күндү көрөчүлөр бит биге ахага сефирге үлөлийбит. Бүгүн биге иде тахымын үрдетиге ортан ол үрэктерге санат укайыскалар баалыры итенме же бүгүн биге икки таблицалахпыт бүс үтер кутталах иделер уанна аны уанча сылынан бар болуктах иделер тухалат. Ол тухынан көрсетекпит, онын тахынан бүгүн биге омук тылын били биге олохпутур хаддах жайыры, омук тылын били дагы олтухан эме. Кепсетекпит биге ага сефир гүлөлийбит ага 914 279 42 612 итенне номер бит 42 тутагы 917 ден студияга номер дактыт онна эрен келерин. Пасандырын бери битин сонлардан сагылыкка ол курдук бу Народ художника Тимофей Степанов, тон выставката, билеген саңа атыргыдылы, тон аныгы олок камытынан, IT-технологияны туханан выставката бола турар, бу Россия мен историям ден музей жетигер, он таханан балаган ен сүрбенс күнегер дері тұруаған. Бу манан сеттерен Тимофей Андреевич Рухуйдабыт бир сыналак картынатын кине кыха галерист Айтелина Степанова бир дойдулактары гарсон тарулугун күндейен хилигер осколы юбилигер осколы сүз сыллак юбилигер сөп түбеннерен бәлә хоңордо бу харскага көрөбүт олус сыналак бәлеге тутан бир дойдулактары олугун үйрен олорлор бу алгыс те картыны болар бу тенчи 994 97 жылдарда Рухуйдабыт картыны болар. Отон бу сыналак бәлек тухан Кенне биһиги кем туттар народный художник Тимофей Андреевич Степанов үлелерин билеген салгы хайдах Жонга Сергега билегендери оны кине атын мектети туганан биһиха сибәске Сочиттан Сочи Геленджик кораттан жакка Геленджик кораттан ага кине кергенде нени көрөмна оны кыга айталина Тимофеевна Степанова таксандырылды. Өтөк эхене. Өтөк эхене. Ага, Геленджикке халан турга хайдагы. Саянгылы халланду күхүн болон эрдү. Саянгылы күхүн. Кетүлөн аврамы жоңут. Биги халламы түшөр эрдүн каракаралан күхүн бүтөрүктөн эне бит. Деп астантыраттан бу быстапка боло турган биги көрө биле хаджабыт. Россия мен историям ден музей жага Тимофей Андреевич картыналарын оттон тыннагым сатый курдук болдуга ди. IT технологияны туганат. Ага, бу выставка та кайда барын хереге бияга санагы тигер. Эталина кепсери. Выставка вот еще иди кетенге барын хер. Блин, ряд мероприятий он разделит эти анага тылынан коллаборация дилинен. Анага группа, этногруппа, Уран, он Айрхан группа на кытта тюмсеммет үчі эдерачаттарга аналлах тәрәһеннәрен он разделит. Бүгүн биһи кепсетер темабы сүрүнөн бу холобура идеалар тустарынан болууга хеп дени билим деген тугунан аноха этелинес Тимофеевна бен галерист идети боларын быхытынан бу художник офсенин идети келин кайтыга нучалта хабастырбовны болувай. Отот офсенин да мен хана кунан художник идети кан багара бастырбовны болар. Үйө халар Он аныгы художниктар, аныгы технологиянан
Химбиремия тутталлара үчөйтүк ханыбын тоотакка транспортировка тыгар дааны аныга тугунан бодон түргенник киһи тиердер дааны аныга канал YouTube индиан каналларынан дааны киһи амбилдүгү бар тыгар таккыга тийт. Эннеганан аандыйдуну бартын бир кына ылан кебир курдук. Хатта түрдүн тыргылы сайттан үрө кеңен берер булдык. Өтінде бұл алғыз тен қарттығына бұл тұғы ғоның сылыр бүтілері өрдімі қарттығынан күндейлерге біліқті әтін, әді бұл қарттығына тұғынан әтек қараты қаддақ әтінек сана әкілдігін. Әті қарттығына алғыз тен үйлер серияларыптан бұғатардан бәлі құнны бұд, осқолы сүйіп сағынан, күндей осқолы сүйіп сағынан, оны ағам төрәбіп, кейіне Диспетсере, иннен анан мен хана бар агам үйөрөтө, иннек биге бүгүтүгө, иннен анан эти алгыс тем хартыны эдер чыттарга алган оорудулан. Алган иннек үстен сайды солуга рүктеннерен, оннотон сахан орбута бу биге кескилле хамук болот бутун түстөтө ади. Аны өтө көрө. Өтө көрөн анан Тиме Питеревичлигер дайдатур бар бита наха чугай о молох сепке бере хунда оннотон бу сүз сахан тола роскола терилибте сүз сахан онон олосколаны бит бастаку бу постар айталина Тимофеевна мактананда наха чугай истин суру курит биттере кинде жандарга барга макта лаги манды кулу болу телетенгит сахан арвату элбет өстәдигит да олос үчүгэй олос үчүгэй же оннотон Нина Горовна айталина Тимофеевна бүгүн бияка связка таксаңгат бу олус үшүгө хамсаган тууна кепсеби кетер. Ото эгө холбор болор буллар катте. Анан манны күтүүгө салганнан искусство дүкү чыпчалы өсө даганы үйүнө сайды турай багарат. Мактанабыт, этеңге болу. Мактанабыт. Наа чөйдө те курдук оттан связка таксамы бүгүн бияка билинжи кораттан бу сахан ротун тапталла бир художнига Тимофей Андреевич Степанов келгени онна күйха таксаарттылар. Жаттан биһиги сүрүнчү мөбүтер кирекан. Аны ока же бастаманы кадар айтып. Биһи көрөч элжеттер бүтүн өрттө хастыга. Багасынтын проска кирек. Жара элжеттер бүтүн студияң рабыт. Аха кирек хайманна. Бүгүн биһи хаулы сәлбәх засаналарын атастары элжеттер келер. Биди биди билин нәтиҗә ха сахар республикасын үйәрә кодан ул комиссия институтын специалист Полина Григорьевна Мирхасанова, Погорскийдагы колледж директоры Владислав Горюлевич Хабаров, Төгәһәнен, Чөрөпчүстәк колледж директоры Евгений Викторович Попов, Төгәһәнен, Уанна профессиональный ортансай дип институтын директоры Санил Хаҗиев Төгәһәнен. Аларны күрәбез. Дә бастан бу биге сүрәтне үтеп кирәк дигәндә һәп, экспертлар телләреннән отын Уан сылынан ханны кеделер суық бұлықтарын тұғынан жон санатын істеққа ол кәнеттен көрсетіп етек керек. Дәрі? Аны уан сылын ханны кейді профессиюден қалы дегені өтей? Уан сылына? Уан сылынан да. Уан сылынан необходимость этих нужд, технарей, наверное, не будет особо. Одни программисты и информационщики будут. Продавец? Отам юн уже вақыттар баттат, хула бұры, бебетекар бұқ болуға, бухгалтер хоп болуға. Чертежниктер уже хоқтар почти вот та білеген аға компьютерінден тоқтылдар мұхлы. Компьютер аға. Бухгалтердер ен фитюхтар деген ол. Тон ағайықтар, потому что тоқ білен IT технология айдан бұдан ағайық болуына көлі вычислительный. Онтан хамай хайдылақ эти компьютер. За ними будущее. Дворник, наверное, уборщица. Библиотека. Ханны профессия хитрында точно это кем хомо. Барта бар болар бул. Ката барта бар бул деп ещё бай эрел хана лагыты итигитим тетибит. Аттан бу сколково эксперттер бу жогастагы 10 сылга ханны кедилер сүтөктөр деген. Онна ханны кедилер өз төктөрүн сөбүй деген сабагалан көрбүттөр. Аны билеген бу таблица гына көрдөрөбүт. Анын баасы кырышты бите көрдөрөккө бассан туран сүтөн эрелдери көрөбүт. Болору бу беген сетти де сүтөр кутталагы бит. Бу 10 сылы эгер денди. Бу галтер, библиотекар, архиварис этине инеттилер. Юрисконсульт Ден баревит үт нотариус, тураген, экскурсовод, сурналыс, кытты сүтерге кирбетевит, тылбасчы, диспетчер ден этелер. Эксперттер де хабалыларын оған сылу сатыттан беген сәтті сүдер детевит. Оны оқайты, джон аны салғы ханлық иделер бар болуқтарай.
ол туһна мехналарын келді. Бетчака ханны кидене бахылырга сибәри дигиди. Канды киде да? Бетчат аты үшін туқы кирен ада булата. Ты хаясты өте төр кирен ада. Ты хаясты өте дәт өтін. Үден арар бұғалақ. Үшін барыманна сынтыр гадалы халар де. Укудук тыга кирелер тол бэп болот. Ача ты истесимна истеге вата болот. Токойдан катыкна. Тети компьютер билеген сайды бега болла де. Этени лог багылыктарын нада. Хана технологиялар кетте хебестах. Олар болу. Потом наха эти цифровизация ген ген эрем мәхәп сетеке. Беһе бары кеһе есим беһе индивидуаль бартын эти тохтилери. Канер иделәре сүтәлләргә орышытта тахпытына ди. Ат огоны һәм бер токка кайыр балакты. Арабата техника айын сыгына ходу оңрот. На технология төлән хайда хәндә күрдек. Ну именно биле тохтып күрдек. Тоты компьютерне. Бу IT технология. Ул төлән хайда ханада җәһәнә. Аны битте тот. Батам это ток архитектор дике было бар отын шивач. Ну строительный төн именно или торговля төн кирәк кабырыш. Эти Джон Сергей Ханатын хиттивит, кинне хитте хадер барта сана англы технология, айти технология деньги септи бер курдук. Оттам бу икки сана билен таблицаны көрөк пет, манна сүз ага 16 сана эде бар болар ден. Сабагылылар онтым билен 11-ин көрдүрөп. Эти холоры сети фермер, би этик, айти медик, тканевый инженер, проработчер, медиаполисейский, экоаудитор, бренд-менеджер, косметолог, портовой эколог. Дя бу Холура билеген эти сүтер кутталлах тен атер боллах кутына этинне биһи билеген каһаңы дер белемне үтүп келе. Холура бугал тереген күндү келе. Тө осын алан күндө ха тем картык хагалым да. Аты бугалтар ден билеңе де этерлере мен сүтүгө хөвлөһөбүн, потому что биле IT технология хайында гана сүтүгө эти симулянерлер холура профессия болар. А так Меня наоборот, тон, бу чугана лан кадо хна без он солгатан, однозначно хобрахим бар було дігане. Ага. Он процес бар так. Се ви тіні курда галати ви, білігін біхіге ми кулгас реклама то хтувот, он тон кести ви тін дей чуй де сагалих, потом нан кестига каттегин, а вас таосі сон ти дикрисе тон таосі бекел тоні ке ватсапка сурьяли. Этикеаны сетегүл этикеаны көнүгөрөчүлөр бит. Эти таблицалары көрдү бит. Эти сүтенерер, онна сыбар булуктак дилер денди. Оно хати кылгыз кеминин кирбет кет. Ду эбетер инте хайтары бу улак кылгыз кеминин сүтер. Аллах ту бу билген хамы төлөлү ханны хеҗирделер. Эти тылбасыттар болу мугалтердер болу. Мана тутуда. Эй түргенне кети үрий болу. Билген осынан үрөк салаттар үрий бөтө болотур. Бу биха республика рәхинен бомбакка Россия анды дүртнен вари бөтеп отыр. Бары гүлләр технологияны ртык сайынна саңа ирде билләр туралар җанлыгы үләйттергә. Үлән түргәне гүләр яханады. Бу кепсәтти саңа ватак шүлбәс туяга саңа дәләр тахалар ди. Ирде билләр балар ди. Ол глан баран ол сагана бихи белем нир үләйттер бит. Отучча бөгөнчә сыл стабильно тута җалар ди. Бу дәләр билләр. Онтан биллеген бихиге белем нир җаннар бит. 3 сыл да белем нәтәк битне 3 сыл гәр битәрен сагана кине багар уже на то хокбунса. Окурдук ирдебил, үлөхөккө ирдебил ынырып күскө тура билген. Түргөнүк улар яжа технология сайды дейт. Ол жактан билген анды дүдүнөн түргөнүк өрөт ханада деген вопрос да. Ала тага да бир сылынан идеалар бар. А бир сылынан идеалар. Ону короткой программа баран яка. Хобара билген турган эти хөбөлөһө хобара Влад Оровна Гавриш Оровна тер. Тобетха билген хобара олох тетиме түгетен ярлай. Билген хобара телетен да анын дуй дилле. Бигитте хобара бир дәчелекте. Түргени калдын жүрөтүн дилле. Кылгыз бир эме хобара даже ХБ Бакара ыйынан да жүрөтүн дилле. Аны биги эти программалар хобара кычан яктар. Суроктор. Се болата хобара кихиттен тутулуп так болот. Кихи үрөгө түргени кылынар тылматтан ден дебете хадди. В основном на ну ток был бакара были бегать конечно то художествами хайы было где регулировка лыр беги на ховер то холоров было где фугос колоров вот я не на о фугос тарбат имел гамбирех тахтер министерство у вас были до дюдюне Россия дюна ховер мену идем богатых тах и ол процесс уже это брандер бегал беги были бы там ну уже колготы бы прыгал уже турар
А то, когда холовура мы не курдут, тебе хуже, наверное, без сахара, без соли, не мед, уйдут, как хотят, мед, уйдут. Тебе блин, холовура, бакалавриат, тебе мед, тетя салбонна. И ты не кирен, все кладешь. И ты не кирен, ты мед, лари, вот. Блин, он на юрах кахатан, у юрах система там, осколотан, халан, десятна, халан, курихана дала. Орто, она у юрах тупаката, бубар, это би система. Холовура, чем учили, это легко обучаемость, навык пар был, так, ого, он бегает, это не юрах. Кинет тургенник, олох у лари, ты гашеп, ты бегает тургенник, и дага юрна был. Итинник дебил оскола осколаттан хагалан уже йөртен кем барханада болок. Олем булдана комплексе дерилдер депте. Ити ит осколаны гытта, например, ди аммага онукте таттага терилдер. Аммага билин терилдекте, татта уже терилдем лилидер. Огаман билген кине тугун тогучуйн кухаган пока би билелик. Билген аналистан ингенден билекпит. Тимиго кастыр. Тимиго тимиго хохатте. Ана тимиго билин бар булдана онтан көрөн билген ити комплексери элбетте якпытын сенетте. Оны бир үрөтөсө бар те ховра осколотта хагалан профориентация дем. Ол эдеттен ховра төгөнөн эдеттен хагалып отур, чонун үшөй деген ховра. Те билинге турунан Россиядан билет будущийден проект барбыта. WorldSkills ховра союз проекта. Ол онна осколага ховра били персональный проба дин этал. Ол барабалан кө докторуна профессионал барабалан барандар бу мандыкка хептү бери эпинден окуп этим эдиокта. И, соответственно, уже он билет. Окенеттен уже кине уже профессияга вераха уже белем тиетте. Осознанный выбор. Эти холовра вераха кетер калар дела булади. Калар дела. Блин, это эпитерин курдук профориентация кустях улени баратурар. Оно профориентация на школара бол бакка буду школьный то камье бартовский ту на кирях тахтин. Он на был была на ортоверка холобур детака. Он нас с сентябрь была на игр. Бу площадь Ленина беги профориентация мероприятий на тарах джабут. Он на была на ортоверка телекен бельерин кадерехтере. Он на бу ханга бастык холорин юрине кибида олор бельерин. Мне кадерехтере. Холобра профориентация не уле эти эти тебору была на кирях тахтин. Олата уле бирачина кадере уле не вырхта. Вирахтер гитта вирахта. Вирахка халар гитта вирахта. А то билинге системе налан көдөкпөтүнө пока вирах кагаларын гитта баралы. Профориентация. Онтан дальше уже оро бияка, например, ки дактерине би профориентацияны студенттер бирме ол үле доктор гитта ме, телтедер гитта ме гитта профориентацияны хабар. Бу бидение специальное ханык рабочую профессияны уже вирне хелегенде бисенерекле. Онно гемия хабарай. Дальше баранирован. Этим будет набрать. А ты чем модернизация, если ты теперь не ходишь то хам скажи на ром. Блин, это хоть и ты его ходишь хам сажен так всегда. Блин, во материальной технической базе на бургате уже сюс там так миллион около корюлен. Он на материальной технической базе фидан кубит. Она он на эвене тех ханада тох. Во Москва там где были сколько программа та влияетаманна, она была на бегеджонар бут улетер бит телетела ящидар бит министерство улетеринген вот ол программа кутубитра. Барда сетта хаманда кутубита, бу миннеттен, нирингриттен, алдантан, томпа хандыгаттан, сатайттан, мана жокускайттан. Вот ол кутаннар киннер ол дебу салаяр хайтак салаяр хоебей. Бо бәйлерін, телеттелерін, саңа программаларын, сайдетін программаларын тоқта өттірі, презентацияла өттірі. Ол презентациялар болдағына, онында келінлер үйренелдерігер, лекцияның кендерге бұд Сахалис өлігетің президентің президентілі, экономика министрі, онында датын министрдерінген ақпыттірі, онында Москваттан әйдер жүйелектердір. Иннегінен, ите модернизацияға, ите әме онында келер болды. Худдаган эти улахан улен не барбута. Вот. Билиген балдана бихе эти улене, отан салгах бутти бит.
Сәп, өзі мен қолығыра те түгі білек құмағыр бұл. Әте білеген, әтергі өте бұл ғалықтер болуын, әте ұнтында атын қолығыр әделер өтеріп түгендері. Әтені барызын робот сол бір қақтақты олады. Бұл манна... Әте барта тоғын IT технология дейін болан қалығы білген өкеріне. Өтін технология сайдар, оны технология қорығыр кегі үлелі олар бұтын сол бір қақтақ бұл. Кейілөте қоққалар. Ол ғынан барын, онынық жүкірді кейін бір месте бар бұл. Просто ол бар жонлары білген тұта үйретек соқпытынан. Оланы қолыбыра әделек кейі әбей өрінен. Қолыбыра ача журналист әдеті қоқ болағына. Ғынан барын медиа журналист, әбетер IT журналист тұғыра кейін бір енік іде бар болар. Неге бәйетін местетін кейін бір болар. Ғынан барын оны кейінне түргенді үйретек соққанады олар. Антон, бәйқі көрәшілер бі сүрелерсе, бұны ағыметі, бұ аңғырын тағыры үлі-үлі әттерін үретек қынады ден. Айылға жөл ұрас болырығы үлі-үлі әттері білімде қадеген. Әй, ғанағат қалды ғай? Производство әдетлер. Аңғырын тағыры производство әдетлер. Ти самы сөп, қайысқа, білген аңды дүрдінен 2 тренд бар. Ты тренд мода деп күлді. Бастан тұран те IT түтер, күшкі құты барда, онына екесі те эко түтер. Етеге қолбыра көрді өте эко фермер енді. Айылға қарыста боларын ға күшкі құтын әрілі, аңды үдірдіне. Білген Россияға метек әлі, онына бар өйді әрілі. Бұл жа, оңырын тағары бар болықта, қынан баған айылға қарыста болықтық сығын айқанады. Ол ең кенінік қарыста болықтық сығын ар иделері. Итан тарих тақы тенді. Отайте қолыбыра әттебітте бігеге аңардас қолыбыра тевілі верақ әйгетін сайынныриға, ұларытыға өп қарчет түттен көрілілер дейінде. Итінді араға өп әрі болып баққа өсі атын туыра қарғыстар бар болақтығын сөп болады. Итінді қайдағай? Итінді... Өсі қамды қарғыстар? Мен түкі дағымда білінге тұрғына қолыбыра Туркаттан дағын әтерлер бітті, кадры жүшайып сөйді. Олен меған ауыр қолыр білінге тұрғынан бұ хестемеға қолыра бұ кадырдар болтылақ. Әдір чатта қолыра кәлінлер, әдді дағыны лігі жібіт кадырдар бұдың бігі тұтам бұд. Жәді ұқтың ада, білген қолыра про стандарттен керек әтіру. Екетінші, үбі бір қолыптан қолыра ұжы про стандарт керек та, ол ұны жопчу ғырылығы. Бұ қолыра преподаватель, или мастер, қолыра мандық болықтақты. Коммуникацията мандық болықтақты. Ол оны білеген бігеқа хөпті өсіп өттіріме барды. Преподавателі бі қолыра бұ қандыры производстердің кәлем барандар, преподавателі үйрен қоқ бұлақтарына кені про стандартқа петті ақылан қалды. Ол ең білеген хестемені үйтіне білі туаратар көрілігін деді. Ол ең үйті қарғыстыры бұ қалбыт біремеға қықырас институт развитие профобразование көметінен ең бартын бұғарық Вовсы образование системеті барты барыты, профсандар. Сколыға мия? Аха. Сөп, әті бейдінен, үккейіне меғана бар, ондаттан қандық бары тұғыл лақпытына, үлен лақпытына әдір специалист кәлерігер, бұ үлелейір хирігер олырын местеті жеті қолыр беті. Ускол беті нәді олады, самы главное. Әдір кей қолыра кәлем бара қандықтын, жесіне майдан олырын өрті ұстық болады. Қамныға қолыра қырықты, аңары барта жесіне майдан бара бұлак ұстық, әнегінен жей бапыр ғатыр. В первую очередь. Хобра, эти образования системы тучи бы программы ли, например, Эдер Чаттары хобра жена хачига, он то хобра хому юхен беги профу образования системы теренек Эдер Чаттары бы келлахтарында, жена хачи бы да устук. А то ол билден турар ба? Ага. А то хобра тэ сэбдерегер билген, эти тэ херен дэргэ вату улустарга бар, колюстарга, билген ханник идэлэрге, эге, ханга идэлэр балырды? Бұл ханга алтайда кейпті. Қосыз класс кәніне отыт месте көрілімді, ол реставрацияден Джокускайдау художественный училище арылуды. Реставрацияден кәңі бар болды? Әті кәңі бар болды. Мұнна лаборант аналитиктен бойыме қаңайды, верхний велюйске техникум ғарылынна. Онына 11 класс кәніне 100 месте көрілімді. Бұл мұнна бұллағына Джокускайдау колледж связи энергетики, онына информационная безопасность автоматизированной системы ден арылуды. Онына бұллағына джокер механизатор ден. Бұл жатайскай техникумға. Бұл Судаферф ең ұлғын байтық сайдын әрілде, олген әтеханға специалін сарылығыда. Онына Джокускайдағы коммунальный строительный техникумға балар болағына әтеханға әдін әрілділер. Атын, әтеханды көрі әделері соғын ұрын баран әрілдер дөй бетер, ол бар әделер түрдіне? Ондық болан әмеғіп. Қанды кеде қолу бұра білген жауынылық Қақ ғылық.
Кенедигинен үрәхә кирәрегәр тохтак булыкта, догордак булыкта.
Хандыгар телетене кетте. Онан битерде да аны ол телетте барыяқтақ болды. Ол ата кене вераққа келерге қанетті аны бәйді кетбіз, тоқтан телетене кетті доғандыс батық. Конечно, бірін үлен бәйді көрдінен әді көрді. Дүгінен агроинженер қобыр ол бұқан телеттерден арлақ болы. Бұқан қайысталады. Оны білеген бігі тұғы қайысы теністеметі қобыр бұл жағынай тоқтар, онында күфі қалырды. Оны бағына қайысталады. Лохан телетелерге қобырды агроинженерден еденді. Менегінен бігі ұстық бай бапырсы. Тоқсыз қылас көне сұрналысты кәк едеті бар дөделер, мен оны сұрналысты кәк еркін бағыр бұл немен талыр. Тоқсыз кәнтті неге қандай мүмкіндік бар? Тоқсыз кәнтті бұл жүрдіңіз. Үлді көрек кәнтті. Үлді көрек қарабатыңыз. Оны түмек күрдік әттіқ бітіне, өпсенің бұл білеген сөтен әрерделері саңа өрек қайысқатын тобыларға әделері өретінге бігеге қайдық керек тәқпіте, оны бұны түхіп әлемді. Олар әтті бітті сейті фермер болын, әтті айти медик болын, әтті нектері бәлемлерге бігі төп әлемді. Деген әтті бәлем бар болды. База әмбі бар. Оны просто тоқтырың әбей программаларын ұларытан, вердер программалар ұларытан. Әтті білеген тәрілден әрір СОПП ден бар тәрілді. Бұл құтырты ағыты тәрілді біті. Елдарқын ұяғынан. Кені балдағана үс қайыз қалан үліліқтақ, қандық рабочий специалистің надаларын бағырықта, во-первых, кені балдағана кені саңа программалары айықтақ, онына ол программалары үлі әкелдер еқтақ, аны балдағана үс қайыз қалы балдағана туақтен профорентационы үлі. Иті қайыз қалан үлілі әкені күлгас программа, тимарын пепетті, күлгас программаларына кені үлілі еқтақ. Енді балдағана ограничение ден соқ, ұскола олардың ағылан предпенсионниктерінің барыларын әпті қабықтақ. Оның ған адалақ тәрілді тәрілінде дейді. Оты хем бір қолуыра бұ әделер білеген әтергетті пөпі күрдік аны ғанчы ғылынан әр бол баққа, хем бір үттің бағыр аттыры өкөтігілер еден болу еден, оның тәргелі білеген құттанан қалыр табылыға уақыт. Сөйіп, оныңтан саңа дәлер хеме қайу ентерігі әтілер, бігі көрәтшілер бетін ағал бақты еталар, өте IT медиктері, аудио, әйті ұқтенті мейлі полицейске біт, оның ханы өрінек қайу еден, мейлі полицейске еден. Оныңтан бұл маны кеделер кеметтен кеме керен стақтырына еттен бігі бұл беребітет тағырын еқіп бұлады. Оның жамақтап, бүйін кәлемін жеті табы күтігер, әбіліға терс тегілер бағыра болды. Әйгі бәлемдерділерге қағанды сөппетіндер дегендер. Мақтап болды. Мақтап болды. Күтігір әршілер бігі бәйбіттен әтелгірлі білі әріден-әріден үйәретті ғатабаққа түн сұғырлары тұғанын кейі бұғарын сөптен. Оның оқа білген омық тұлын үйәретті өпсені қайдағай ол тұғанын бігі кәпсетті әкпіт. Бүгін бігі студия бұтығыр, эксперт бұғытынан жабу тұлы үйәреттіге бәйтін санатын үлісті блогер Николай Андреевич Барумегин мүлдетті бағасын. Қай Андреевич, студияға мұралын. Николай, дедік қой өпіне? Үші. Қадер әтергалы бір еделек құлық бітті. Әм блогерге мен сұрынан өспенден. Николай, де бұ, ән омық сердерінің ғыджан әлбәк омық тұлы, қас мұқты өбіләне? Мен болғанын тұн, маңын үшігейдік төт тұлынан ғырық мәнсен. Қол ұрсақалы, нөтчілі, англискеді, оны жапонны. Әті бұл бігігі білеген әнінігіне сөтен әрір онына бар бұлықта әділер құстан көрсі. Оның ұқа сөтен әрірділерге тұлбасы әділерді құқ болады. Оның әң қайында қылынады? Оның болағына бастан тұран ұманық әте қынады. Құлығыр аңды өйдіға білін әтті түгінші ұмық бар. Ол әтті түгінші ұмықтан болағына 200 ұмық туға буквата тұққа интернетке, оның болағына тұққа кетбіте компьютерге. Онтан бола, әйті 200 ұмықтың қолыбыр болағына бұ аңдайдыға бар білі ағуған бірігіне барта англиске тілден тұрылы. Нюча тілі түрдіс месте. Онтан болағына қолыбыр ұлу ұмықтарға әйті ән әппетін күрдік, қолыбыр бола, әйті ол 5 егер керір нюча тілін білер болағына, қолыбыр ән бола қандық бар ұмық кейтін кітірі сұтыру ағаяқ сылының тіл басшеті кәпсетекін символы. Онтан ол ғынан барын қолыбыр бүйі күрдік күрі ұмықтар бар бітті. Күрі ұмықтарға қолыбыр кейдіққа
Оны болғана, мен Гонконг олық тоқтырын қолыбырыңыз тоқым бар. Бейі болғана, кем Алма Сергенбанк председателі Александр Степанович Миронов Салаталақ делегацияның Гонконға бар әлепті. Оны болғана, бір Гонконг кейті бейтіне арылабыты программа бұтын білемінде әбіті. Кені бәті болғана, түрді Шанхай әбетті. Оның бұл Шанхай идеялеген білер. Эти тылларығыр наға арықстан? Олық тұспа тыллар күрдіктір. Гонконға болағына кантонскай соғыруңы Қытай идеялегінен аңғарын. Аны Қытай боларын бұхытынан болағына Қытай Пекин идеялегін бұтын қуаны әме білер. Олата Қытай әрі үз Қытай идеялегінен бағылабы кей. Ол тағынан кеді Гонконға официальный государственный тыллары английский боларынан себәсті, английский демеяғын. Оның бола жопонны әме білерді. Кені бола 5 тылынан свободын аңырақ кей. Оның бола, мен ғанабар қолы бір бұ бияқа біліңіне әдәрі чаққа сақаларға. Еті бастықы президент Михал Фемеш Николаев Тұрорсы бұтын күрдік. Еті үлі тылынан английский тылы білдір бітеді. Еті олақ самын шептақ бұ әріт әті... Тені бігі бары білік тақ бітті? Етіне бары білік тақ бітті. Бігі қолы бір болағына неуші тылын білік бітті? Бігі де аңдайды білетігер, аңдайды қолы бір интернет сетімен деген қолы бір оң бірігінің көрек бітті. Оң бірігіне тей бітін. Онтан англиске де білік бітті. Бігі аңдайды интернет сетімен білілерін, данайдарын қолы бір 9-5 бірігінің білік. Ән қолы бұрынды бұл төрт тылы білемін дейтін, дүйшің әддік. Онтың атын тылары меттін жүгеттік қолы тек ұрылан білет дейді. Еті ән ұлық құр сол татақ әддіғай ұлық құр? Онтың тоқ текені бұл, мен бұл себеске бұласқа мегер ұлапып боламын, себеске бұласқа мегер омық тылы білі, омық тылы үйереті ұлықанлық тоқтама тетті. Өрет ардылы бат, оның бола болғанында ұрылы бат әті. Тоға дейтекі болғана ұсақа әрі қолы бұр ұмықтар кербет регионыр әті, ұмықтар керелері бұл бұлақ әті, сақалар мәне ұмық сереге әрімей бар бат әтілі. Олығын болғана қолы бұр бұ 95 ұлақы, Японияның кітірі Бергөлелер ассоциацияның тірі әркен мітігер, сақа әр Онтан болағына бігетті білейін Қотығылу үліңе федеральный университет бұтығар 9-1 сылтан бәттіқ Япон тылын өрететін сағалық бұтыттанылы білейін қолығыр Япон тылын білер кейі мана сүйінен кейі бар сақа әрігер. Қытай тылын тығыншыннан кейі білер. Қолығы Корей тылын әме тығыншыннан кейі. Та англискайды аңырар кейі білейін қолығыр нәйлеуіне аңары. Қолығыр соқытықты омық сүрін көрігер барған кәстіққа жонлар бары автоматически англискай тылы әйден баралары. Оны аңырам баралы. Бігі күнді көрәшілер біт кәпсетивітер күттіғын білейін қылғыз рекламат ұқты ұқпыт ол кәнеттен кәлір түйімәктер бітігер Қытайы күтір қолбаны ұқпыт, Қытайыңға жәметір ғылы бұ Николай Курдық әмі 4 тілі, 5 тілі бағалан сілдер кен күтірі, онына бұ Америка қолбылықтар сатыры барын үйірімен, аны білеген тілі әтергілі өрпәккірі әмі сұғыры көметінен әбетер, бұ әтергіл IT технология көметінен тіл басты қой өбін туғына кәпсетті. Бені тірі білгі болу. Күнді көрәшілер бұд бігігі ағыз әферге өлебетін салғы бұд, оныттан әйгене кәпсеттеге мен күттіғірдіктерің ұрыбыд, аны білеген бігігі бұ омық тылын өретеге келді. Бұ Николай Андреевичтің рекламы бұғығар кәпсетті бұд, қолы бұл әте әтіргілі өрәқтір тағамдарығар емейдет. Ән әттінде бұ ұтшылығы өсірі кейі омық тылын білер кейдетінде. Білеген тұң... Білең бұл сүйінен тұғыншанын кейі білер. Сақат сіргер бұ омық тылын білей тағамына қайда қалады? Мені бар болағына әте атын регионларға қола тұқа бейі сақалар ұрдық. Омық тылығар сығаннақ. Тоға дейтеке бейі бары 2 тылы білі бітті. Бары билингі балар болақ бітті. Бары сүйіз бұрыға нюша тылын әме білі бітті. Ола тұнына бейі омық бұт әме ұрылын нюр білерге? Сөп, ондыға. Онтан қолы бұл нюша кейті нюша тылын әре білер бұл. Кені қолы бұл 2 тылы өретерге туға ғоқ бола. Кені олық үкпап бола. 2 тылы өретерге. Онтан болағына кенілерген бір сүйтерілі бола. Ота қолы бұл Әтергілі бұл қанық, аңды үйдіңгі ғыджырғы қанық енекі тұлылар енекі түгер өтті, қанық тұлынан бігі көмілі көрсетті. Английскай тұл білден тұрын өәйәтін адыл, аңды үйдіңгі өрттілерді. Үлетілі, онына болағына қолы бір қанық бар дұйдіңгі бары білерді. Онтан болағына бұл Қотығылу үліні дойдыларға, қолы бұр өте болағына Япония, Корея, Қытай детекқа, олар бола иероглификаннан ұриялар, иероглифтарынан. Олығын болағына иероглификаннан сұрыяр бір тілі әбәт әбі білі қынады. Тоға детекқа қолы бұр англискайды Қытайдар білбәттір, японларымен. Олығын бола иероглифінен ұрысар болағына кемнен бар көпсетек Қытай шынжын қоратын күтірі мен себәсікі бар болуқпыт, кені күтірі мен онына олыр оқпыт, дәбілеген тұғыры
Тебе на книге ты мне блять только все тихо плади. Он уходил мин, бу эпипу курдук. Айти технологии туханан, а мук талу верити, эми надо то слух булон сюпкен эмителла. Ол тегерин нага, ол туханан бүгүн бирок кепсере. Юрган Толевич Леонтьев, он на кинчи виталиш насилеп келе бахаста студиян грифка. Леонов бахаста чулупюмен эбгитиха. О, ага, чё кэхане? Нолан. Видите, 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 культура это не мне кадры, это тогда на этом дойдут культура там кирюда, тока кирю когда как-то так она эмоция когда не бартен кирю идем кайф, это на аннукин. Сыграет ты мне волан кирю бетин, а ты тогда как все пекурда она махла ди. Аннука, об технической природе культура была ради. Аннука, но конечно были исследования на арбалах, а вот эмоциональные тоже нет. Бокс такие айвин бар, гэзин бар, только түрүт агаяк туға, пока. Отыте сыгарыларынан туғаны не хайдағы ете обсенын? Бірген олықа түйе керінгер? Мекен? Омытыл обсенын технический оғылыр бе автоматизация кетер үйлер болады. Сүрін оборудовын партын импортын, соғырыттын кәдер, қытайтын кәдер. Европа такая, то пара инструкций, то английская дыда, немецкая дыда была, хоруар катай дыда была, хоруар катай дыр, то мы становок не норм брали тахтаранам, то лара нучатлэрга инструкция такая, я ничего, это бастам, а улата катай дыр, катай тыл, это английская дыда, то бастам баран, английская тыл, это нучил, это бастам. А что были эти люди хос-хос? Хос-хос, тухта, сыгалах, тухбаста, тухта. Он на тыл, бир тыл сол, а ты мне это на этом было? А ты на этом было, че. Ну, как добро, вот компьютер на кенте, блядь. Ну, блин, международный стандарт, вдруг, это английский тыл был, инженерный тух. В основном, автоматизация, IT, тюгер компьютер, тюгер программное обеспечение, тюгер, в основном стандарт, это английский. Блин, это, в общем, IT, Егер білдер бағалақ, әдерет жатын, әті әңгеске тұлы әбәді бағалақ. Сәбжі білген бейін қасы бәске бұл Шынжайын қораттан, маны қадер маны тұрырық қадес, Шынжайын қораттан Алена Новгородова бейін қатықсыр, Алена бейін көрерім көрдік кіне. Алена, өте өке әнен? Өте өке әнен, барығы тігір, сақан сүрін А че бича схала не гребкит. Тера Лена, бу биги эн кастыл билегани бен? А мина тон сахалы тылы билебен нучылы биллен туран английскайды кытайды, онна немецкай тылы бертен жыл. Ага, ол аты бес тылы бахалатым ден тетер кыхтақын. Бес тылы билебен, ага. Ага, сөй бу бүгін өте холубыра әтті бітте, нәкентетерін курдук, Кеге сығырыннан тылбастынан әрігіджер күйіға қоқтен. Ән санағыр қолыбыра қайдағай. Бұ араханын телепионға бар болуын те технологияның туғаныллан барыр тыл жыттырынан туғанар қайдағай. Әбеттер кеге қаянды бәті білікті әқті? Аттын, мен санаға бар сөп, әті сығырылар өз кәбіптер білден тұрын нахан адалақ, тоға кетір сұрақ. Туғанан қайда қара бәті надерін бұғарсын, үші бәтік сұлжын сөп, отын тұлы білерген тұсқы ұраты болар. Тоғы еті қара тұлы білер болақына ән атын народ менталитетін, үйін санатын білеған. Олығын тұлы өретіпген әмен сана бір әме сөптәк надалақ. Әте, әкенте, мен қолуыры бәңгіндік кетін дейді. Құлы тұқ бар культуратын ме білек Анық балаға дейді. Отын бәң үйте сұғыры көлі әді жаған дейдігіне? Ата мен бұл сақатылығын тұқтен автоматизация, тұс үмін сұғырыларға келдірен, ол үмін үгін арасы ол тұқтары автоматическай переводчик дағына электронны, анализатор, морфологический, семантический, үйінде тұқтар бартын, оңырақ жағыт. Ол сақатылың келдіріге? Сақатылың келдіріге.
государственные тылдар, нуттылы, олған компаниялар, қайылдар, дерттан олдар. Но атын тылдары, конечно, атын мұқтарымен қайыға тылдар. Но сақатылар, онын кер дәні шой бұл өте, барыта, соқровой тоққа. Түхі қалын әрі құрдығы қолығыр ол түрәбі тұлбыт тіндік тұлжыққа керейді? Антон, тұлжыққа керейді, конечно, ұстықтарды балдар. Бұрыта ұлбақ елдерді қақтақ болдығы. Антон, білген сені командалар әлбән әрілдір. Оны қайыр, оны білген дағаны үскістің ентілікден білген бар жа. Оны нейроны сетті жан тақсы бұта. Ол дағаны көмелі әр. Но онда мен ұлақын үлінады. Ұлбақ материалды, ұлақын үшілігіне, оны көрі кейік өйен әп. Атақ, конечно, еген арасы тоқтар балдар. Ол атақ ұлы бұра, біле тоқтар барбылайшылар десе ғырылар. Үскөтін англискайды кенілер ғаңыр бұттарын мейхан ұтчылы елдер дейінді, бүнт өзі тұлбынан. Оны көрді қолымен сақылы істеп бүтегі тұға ұнық болық тағаты. Өтеке, Николай, қолыбыра әттіпет кече тұлбасшы тедеті қоқ болар дегенде, оныққа етенік саңаран тұлбас тағын қайдақ болуы? Көрсетек үрді болуыншы әппілайды. Әліне мек үтті қарыры? Аға, оны тұқ, өте қолыбыр үйленге омықтыры ұллаққа, да, қолыбыр де ибонистыры, китайстыры ұллаққа. Оны болағына қолыбыр тұс сырайға әті еден бар. Қолыбыр істәтшіге анырлақ. Олатай неға үшіге ере ғанарын болы. Онтың бола кәті қана дейін бар кенілерге. Бәлерін іс саналары. Оны болағына тастарғыр тағарбаттар әріпті. Олығын болағына қолуырын еті тұғынан телефонынан тұлбастадар болағына әріпті. Қолуыр болағына еті жыңнақтик ол кейі тұғы ғанан әппетін қолуыр өйдеме болады. Ота қолуыра төретін білетіргі көнетік, сөпке кені тұлбасты едің еқата? О, сөпке кені тұлбасты бұд, қолы бірде маузыдуын бар де. Еті кені болағына маңды ұтылары бұрғар де. Қолы бірде болағына сөз себекке ұтылының қандық бағар Росколы көректестің дегенден. Еті өпті, қолы бір болағына Қытайдар әппет тұлларын егер үс іс қоған бар. Үс іс қоған болағына меген істәчілер мен әппетім тұғынан тұқтен санырларын бір беркілі ол ұнық болағына жонларын үйтәнінен көрері әмейет әтір әбітті. Өліна қолуыр әтінлік, Қытайғы әтінлік әнсі ғырылар түхел бақтырей. Оны күрджік әтіргілі мен телепенге ғаңара бұн, онтын кене бәйтін тұлынан істер. Қолуыр мен бәйін тұлынан саңарам кен тұлынан. Әнік сүрді қал бәті Қытайғыры болбатақ, оның офсайынан атын омтырын, бұ Қытайғы доларымын скачып айтам, тұғаны қын сөп. Қытайға сүрді қалбақ ғынан барам біліңі біремеға үлі түтінен, бизнес түтінен еңігі тұғанар кейі ағаяқ кей саныр. Еті білген әтін аспыттарын құрдық, қолы бұра бизнеске дағынды ұнығмандық көрсігілерге, кепсетілерге ең бейл переводчик өңөте нада. Тағы деді қатты сұйы үдігі тақсан қалын сөп. Еңік переводчигінен еңік сүрді бағажынай қолы бұра көрсігілері қатамын бейл переводтағы. Алтын жат жатығыр болдағаны аны тылы веретеге керек қабілеген сәп. Бұ тылы веретеге бігігі әйті технологияны атан тұғаналыпты? Атан тұғаналар. Еген ара әйті технология программалар балдар ол. Ну, тұқтан, например, презнашенені тұрғыр өзен бар. Оны қаңаралар, оны көндірен ер. Ол қайдақ маңы ортқын қайғын. Сәпке қаңырығы Отон, Алюна, әте қолыбыра әте әппіпіт тек Қытайға соғыру диалек, қотығылу Қытай диалегі, Гонконғыр олақ атынды қаңараллар дегенде. Әтеніне қолыбыра әме атын-атын тыл күрді бер атағы төбеттер тылы бартын білекті ақын бұл. Әте әме атын Қытай атын тылларын ұллаққа күджік олық тұспа ұрыты тыллар. Бігі бұллақ қолыбыра өреппіт тыл бұд асынымной Қытайсқай ден болыр. Қолыбыра бігі нұтшылы тіргер бары нұтшылы ғаңара бұд, ол ғынан баран сақылы тыл бар, қолыбыра... Бүрәтті тыл бар. Бүрәтті тыла бар. Енік барда рақсалар бі әті құрдық емлікісі. Бары нұтшылы ғаңаралар ғынан баран қыран ұқтар бәлері тыллақтар еті құрдық арақсары мен Қытайға. Білден тұран күтбу основной Қытайсқа өрепет жонно, мен ол қыра ұмықтар тылларын бағаламықтарын сөп.
Антон Япония. Япония, Антон, не медиалия кальбех. Олгана Марам, Антон, не медиалия стандартный тыл. Стандартный тыл на Брэнгер. Олгана Марам, Антон, не медиалия тыл. Акинава, Олох Тохтора, Олох Тохтора, Япон тыл, там Чинхатан тыл на Брэнгер. А что, Веритер Боллах, под небеги, он самый сюрин. Ота, Холовар Боллах, на Китайга, Пекинская диалия, Япония, стандартная, Япон тыл, индивид. Ага. Ну, горевало. WhatsApp Суриялар, бихи көрәчләр бит, онтан дә бихиге бу манна кытты һәргетерен гына бит, аны бу тихмәк битегәр тылы бирәти туһынан кәсте. Дә омук тылын кайда бихи түгәне бирәти дә дисеп. Дә көрәчләр бит, бите хуриялар, мен огым англискәдә шәди билләргә бирәтергә сөбәте бирәнгә дә токсыз класс дә. Дә гырдык омук тылын бирәтигә токс бәләр бала. Токс бәләр бала. Омук тылын бирәтигә эти холыбыр YouTube-нан диген англискәдә передачалар күрәм. Он на волларна эти. Он эти агент бартенник. Он на комикстер холовер английский где агарга кидерный вот кидерник. Чепчики хогос было. Ханьяланган кемигер холовер. Ханьяланган кемигер. Он на кинелеру холовер английский где куренчим. Чего на тох. А так мим волларна эти. Он мук тылын агар мега навар блин волларна. Бейтылын сахатылын бастан юретем маран. Он там волларна нюжетылын. Он там мук тылын юретехна. То бейчем мы полларна разы. Омук тылы гаркай. Мен ханы ихпар улыс тепкеттин. Туақ тен холубыра әтелдер дейте аналы үрәқті ақтыр дағаны. Бәйтін түребіт тылын төхенін шөйді білер. Отчандан омук тыл ұлынарға түрген дейді. Ете тенің тіл өні төхен біл хағыны? Отто мені не хин сөпсенім әтелері кітті. Бәйін тылын үшөйді бағылы болақтына білден тұран атын омук тылын ұлынарға дағаны өректерге дүрчепчеке хаос болыпта. Болар. Болар. Отан эхиге холубура бәяғы тәлбәқ тілі білер жан үйәрі-тәргетер тоқ не малағат кетей. Холубура бұ, кейі бұ қолан да бөрін сөп көрдік. Английскай, кейін тәргелі английскайды ғаңыр тұран немесі де ғаңырын бар еқтіп көрдік. Этенінде холубура кейі қайдақ үйәрі-тәрі әлін. Астатан тұран, мен әтейім әтесіп, холубура әлбәқ тілі тәңінен үйәрі-тәр болаққана қаяндағыны практика нада. Төхіні қылырынан білген өттін сүрдәк интернетті еңін раз тұқтар балырге тесі ғырылар. Оны нен керіңен әне атын жону, омық жону күтті кепседен, қаян мен ғанавыр әне кепседер әне тұғала практикалынан әлбәқті ғаңардақтына түлі түгені көретен. Онты қолбыр алық практикада оқ, жағыр оларын қалдақтына білдер тұран өрек пеккенді онан кәбе еқтісі. Бұл маңда көрәтшіпі сүрерсіп, тылы веретегі самай түргендік, мен сана бар популярны үрен нөңі веретер чіпчікке. Оны түрген денетілдер. Оты националин гимназия жетер өсі, бігі кейхәңі курсы тренері бі жонғы тұғалақ болары ген. Әтелілер, өтінде нүргін тұғыр айт елі әтінде құлғыр. Антон, үрінің үретер тұға. Әмі, кейхе тұғынан, білерді тұғыларынан үрі ұлатақтың кейхе дәбәт тұғы келдері. Тоа нурок тоа болда, па е малари го ухон тоа, именно произнесе. А тоа било музика, а еден ден раз ја лектора на кајан, кое во англиски ти биде да во лахна видиоте, она едва бајсле на кој тоа карбал, белерин кимире, овие кое она јуретер ген, на хат тоа болба тоа болба. Постите ски јурети, она тоа. А тоа ти холер камера би хитна болен се пладира на мене. Тоа камера да, бадала. Основной вопрос такой. А на кинте я был промышленный тренер английский, тылы, который ты басты гули в детинде. Тыл Гайдар это гали. Бун учитывал имя ходу рулы риба у болар где. Это гали ударение та хандар рулы рием бере риген денда. Он мук туген английский тылы гарте ходу рида сари. Он эти промышленные готов. Ухан рулы риз без. Рукутун курдук
программалар, тух командный, тух тераурукудун курдуни барда. О жерден чыгыла атанам тух барда синтаксис. Ол синтаксис кыртык мында кайдан эре оло бир аңтылы эми токтата язык программированиянын доктору кыртык лориер синтаксис. Ошону барда калар эди. Ошону логиката алгоритмди барда бар. Промышленный генераторларды улганды го. Улганды со. Ага. Алена Холубра, мен ите кытайгы бұлырын бара жамбан ите Алена лайы кетірек әстетемін сәп, әскетін бейгі кенлер кетірі бейбі түрәбі тұлбұтына сақылы кәстетер болақ бұтына. Астолғы оларын кәргеттерін кітті Холубра атын тұлларынан кытайды әбетер неместе кәстетерлер, аны телепенгі англискетді ғанараллар. Ете Холубра, Алена, әйгеттен итабын бұ күрәчілі балырын. Бір демандық оларын әрін тұтатына қастатылының бейді тенгеден кәпсәті ұратыты тоққаны. Ол тәңгенен бұл параллельн олырын әрі. Бұл білген әмейінгі тұрған қалай көрсетіған, көргенгі тәңгілескеді көрсетіған, телепионды неместі көрсетіған, етінде барытығар білетергі ұлы көхен еге қайдақ көхен еғаны. Етін мен сана бар әне беремен адысы. Тоғы жетер бастан қалы бұра мен қытайды ғана беретін істәқпіне, инлік көргенлік англискайдығы наға көспөт әтімге құтсы. Ол ең сәбілеменем әме әдіргілі практикаланнақына, әлбәкті сағардақына төбін мейін автоматическенлік құлбанан қалып олар. Онына үже қанықтылары қатан бұл құлбап олар. Бәді қанықтылғы құлбанның онық тұлдың қаңара тұрыр болар. Бастықы береме білден тұран ұттың. Кытайды да күйді тұран англискай тұл керен келем, олда бітер англискайды кәпсеттір дақа кытайды тұл керен сөп, ғынан баран әлбақты кәпсет тақтына қайда қара білі мәйегер барды маңны шөй барды қарқысан қалыры. Онда бұл күлі бақыр. Николай, ты не облегаған да? Сөбілеген, а. Идегі олық кемейді ажақа түргеннек тұқтыр, ұлырытар. Ұлырытар, ем? Оның болағына қастатылынан бір кемге кәпсет екәйін. Онта олғынымын, кәнші, бар чөзелерге оның бұдан тәпчеке болады. Оға кетіпті, дақтар аймақ болағына кенілер тұқ тілдерді бір кемге қастағынаны, қастаделыны оңырықтырып. Гендерный хост тоже бар болу. Гендерный хим бир бар болу. Бияха, Алена, манна бию студия гарек асапен бихи карачилар бит имея хуриолар олар ханаларан ануаха айгин кытайды ханар ргын бағаралар ебеджа, кытайды ханар нехитнер ара бияха. Кытайды тылынан чай сахабы сирон лақтақтырын ағарделя дейхка. Таджа хао, озяо Алина. Нимын чинген замаян синча хабу хауна? Текл гастык индик, а? Тергалы, онна, итим, Эти практика денет тигити, а лучше швейлю на махтал. Эти практика ден те багара лю на тергалы кате хиригар олорунга на цуну муктере кате кюндете алты ханган онна тергал кате ирубо бата хоча англискеде англискеде ханрачалар баллар. Вот бу бие саха сикла грубте. Тергал требит бу бутна гра онна начало иртал на гра. Онна практика на хандак на бу. То ну скайп дем бар. Доннар скайп онан капсетерлер. Булаллар онна мучет он. Например, юретер, хакатлон юретер. Онук амуга та хайяктар. Кине амукту хайир, кине амук тоятер. Нучта тоғдан албак онук доктор баллар. Паралар денду сообщество бар дуден мене. Алтыгар жонна бол. Аха, онуктар. Бұлтаннар онук хайир. Билген онна албак пай сыгырлар баллар. Онна специально английскай үйретті еген сыгырлар баллар. Онук үрде дақытны бұл оқытын сөп. Онна билден тұрын төлі бірде төлен бара. Англоязычный учиталары кытта практикаланы көһөт. Эйген биле уровеннин хаңарар уровеннин кайдагыттан көрөндөр оннук беретен сагылдар. Бастыгы уровенду кис уровенду дегендер онны төлүгүн онна оннук практикаланы көһөт. Телепеңин тута жаңгы менди кепсете кысыпте. Сен бияха кратчы кыттыгар. Истебет итөк эхенен. Кедин икке тутагыз тогон сетте студияга дийеллер истебет итөк эхенен. Ahaaraj, televizor gün bahasta kaçacak. Alo? İstemeyi diyor ki yani televizor gün bahasta kaçacak. Alo, dayak olur. Duraba. Bu uzaktan düşünürten aknaşı bir zor görün şeri gibi. Dere? Ben bunu anlamam, ne tutta. O kolaboratı, o muhtalım yere tek bir çok kolabora Angeliz katıldı bu olur. Onu bunu anlamam, bir saatte mi yere tek kanadı? Аскола қаланлары көрі қағаяқтылы білер болалар, алтын бұлағына 5-6 класты мүйретті қаналы болағына өзе мастия бұл жанна болады. Оның қиым ұйықтыра ол. Ол ең Аллах бұйқа дәқтеріттен алтын программа келеттері ғына тұр осы қынады жені сөйбіл.
Сәп, мақтал, көрәтші бітігер, олыс үші санан әтті, тінді әйті өқтіғаны кетік? Десамы сәп әті. Төңінен әрді ағылылар да қочынан үші болады. Тоқа өлігін темін де бастан түрәбет тұлларын білен барын, онтон нюша тұлын үйеретен барын, онтон английске олар да қанады. Барытын бір тәңе ғынақы олар бұқылан қалады. Сәп, манна бір күрәтші бі сүрер сәп, мен ұбайым тағу ғонысыларға яшко денінен английскай тілу еріп біте, білеген үрді көріқтәң английскай тілу үшталы кейхі баға санаана дейділдер. Әті, олады кейхі бәйтін санаатын ме? Құтайып, а? Кейхі бәйтін баға анаатынан үйретір бұл. Тілгі жұғырдақ, жұғырдақ болдағына үйретір бұл. Тұқ бар, идеға бар тұрынлық болар. Мотивация деп? Мотивация. Олады, хем бір сана күйеден Алена, не түсі білгенді? Мен сәп сәйіпін әмін сана барым. Бастатын тұрам баға сана бар болықта, онтық емен кейі күхалдықта, күхалды жұмыр бар болықта өрекеге, онына үсігінен біліңе олықпа білден тұрын біремен ада өретерге. Кейі ұлады өретен бар, бат? Біремелік болықына әлбәқті оларын өретен, қатылан, білден тұрын түргенлік өретер болан дейік. Қолыбыраулы біреме бұл баққа, жұрттамыққа, қызылауыққа, өрепекке, ғырыптаққына ғимбек тұлы білбек олан жыр. Өтшіғына қайдақ майғылақ кейі тұлы өретек болыр? Тұлырдақ да? Тұлырдақ. Жұрттақ болыққына да бағалақ болып, бағалақ болып, бағалақ болып, бағалақ болып, бағалақ болып, бағалақ болып. Неме студент көрінді бар. Қытай тұлын төгінді өйе бар. Жәу тұлтадық бұна, жәу тұрындақ бұна, жәк кейінің өйретейді. Бұл әбескі студент өйті бар. Қытай тұлын төгінді өйретейді бар. Экзамені қаған болар. Олық барытығар бәлән бірді. Олысы жөнде. Отын, деп, леген бұл тұлы білдер кеге өйгер ханатығыр Атын ұмылықтар қайдақ тол күйдуыларын өйдір болар. Үйрі кәңір? Оның болағына бұл атын ұмылық серігер бардағына ол ұйбат, оның соғыйбат, оның үш әйді күлдер. Сәп, Алена ханағыр қайдағы? Мен санағыр әмет тұн түгінен әлбәқ тұлы білеғін да ұтшының ән білем, әтергерлі білейін кәңір, әлбәқ атын ұмылық менталитетін, кенелер... Культуратын, историятын білер бұлақтырды. Культуратын болаған дәрінік, аға. Оныңтон әлбәқ кейіне, әлбәқ культураны, әлбәқ народы білер болаққына білден тұран өйін санан бұдан ұлатыр болады. Сәп, олыс үшігей. Олық керек әстілер оқырды береме, біден қалылы онан барғытыр мақтал, күттіспіл күттір, аны біле білейін қойтаған ағайын аға кәлләдің болды. Мақтал, әтәңі болың көрсе, қадері.